Herra Natalie, til ykkur með sigurinn. Takk fyrir. Hvernig hérna var að spila hennar leik? Þetta var bara geggjað, við lögum ekki alltaf fram frá fyrstu mínútu og bara klárum þetta. Hvernig var hérna leikplanið hjá Ólöfu fyrir þann leik? Var eitthvað svona spes sem að þið ætluðu að leggja áherslu á? Það var bara að stoppa sérstaklega Kana sérstaklega en bara að barða og fara öll frá okkur að gera allt í vörn og þá kemur sókninn. Það komu 6 mínútur heilar þegar nærri 5-6 mínútur sem að hvort liðið skoraði. Hvað var að gerast þannig á þessum tíma? Bara bæði liðið voru að spila góða vörn en það var 0-0 bara basically, þannig það var bara gott að ekki skoraði. Næsti leikur? Já, bara sama? Ég er reddi í þetta, við erum reddi í þetta, komum við tilbúnar. Fleiri hérna framlíkingar kannski? Það kemur ljós. Til í það? Já, ég til í allt. Gekka, til ykkur. Takk fyrir.